Hi, nyob zoo rov qab los sib ntsib rau Vias Ntis channel. Zoo siab rov qab los ntsib nej, hais noj qab nyob zoo rau nej li no na, ok. Ob peb daim video tag los kuv ho txog kev yus yuav khiav ntaub ntawv ntawm yus thiab yus tus khev li cas, ces daim no kuv yuav los qhia nej xam phaj txog hnub uas nej mus xam phaj na, es lawv yuav nug nej li cas. Tshwj xeeb kuv muaj plaub yam ntawm no kuv los hais. Ib yog khaub ncaws hnav, yus li khaub ncaws hnav na, thiab yus muab hais los no ces yus npaj yus tej khaub ncaws everything no mas, npaj ntaub ntawv, neb li ntaub ntawv koj yuav npaj li cas. Cov nyob txawv nroog li kws tsis yog nyob hauv Vias Thias na, rau qhov peb yuav tau tuaj xam phaj nyob hauv Vias Thias, peb yuav npaj peb tus kheej li cas nws thiaj hnub ntawd peb thiaj li tsis ntxhov siab, peb thiaj li npaj siab, muab siab npuab kiag rau qhov xam phaj xwb. Qhov thib plaub no yog muaj lus nug thiab lus teb tom kawg uas kuv yuav qhia nej teb ob peb lo lus kws tseem ceeb heev li. Li ntawd peb mus saib ua ke, tiam sis mas ua ntej no thov nej pab subscribe thiab nyem lub tswb rau kuv thiab, kuv zoo siab nej sawv daws tsaug. Ok, so, tam sim no peb tham txog khaub ncaws hnav na. Khaub ncaws hnav nws yog ib yam uas rau yus saib zoo nkauj thiab yus saib mab txais nws tus ees thiab, ib qho lawv saib los kuj zoo thiab, ho yus saib yus tus kheej los yus kuj muaj qhov mab txais tias li no zoo heev rau kuv lawm no na. And then nws yog rho muaj ntsej thiab yog tiab maim na, tiab maim na, thib no tsis yog tiab maim peb hnav muab noj tshoob os, yog tiab maim kws pes thas kas li kws hais tias yus hnav tiab li kws yus tawm mus khiav ntaub ntawv tej yus hnav cov tiab maim ntawd xwb. Thiab rau khau luj, txhob rau khau luj siab siab na, rau cov khau luj nws li kws cov khau dub dub na, khau luj yus peb kawm ntawv li kws mab has lais tej na, lawv yeej qhia kom peb rau cov khau dub dub li ntawd xwb na. Khau muaj lub luj me ntsis xwb, thov txim tsis muaj duab rau nej, tiam sis mas cov khau luj ntawd xwb. Ces li ntawd xwb, ces teej nab me ntsis xwb, koj txhob tha qhaub peeb dawb dawb, koj txhob tha lipstick liab liab na, koj tha me ntsis kom koj lub ntsej muag zoo nkauj, saib hais tias nws tsis yog ntxuav muag tuaj xwb no na. Npaj yus tus kheej tu yus lub cev kom du lug lug xwb ces li ntawd ces nws yeej zoo heev lawm. Thiab koj saib rau koj tus kheej ces koj pom tau hais tias nws qhov mab txais lawm no ces li ntawd xwb. Ok, so koj npaj khaub ncaws tag lawm no ces koj yuav los saib neb cov ntaub ntawv seb koj yuav rau li cas. Thaum kuv tsis paub kuv tseem cia lawv rau ntaub ntawv rau kuv thiab, tab sis thiaj nws twb tsis need kom lawv rau li. Koj cov ntaub ntawv ces koj cia li muab rau, muaj ib phau, muaj ib co fem na yom, koj rau ntaub ntawv na, ces koj cia li muab faib kiag hais tias qhov no yog koj li, rau ib qho no, nws li rau ib qho no, tiam sis muab rau ib phau ntawv ke xwb mas, tiam sis mas koj muab faib ua ob cag na, ib cag yog koj li, ib cag yog nws li. Ces thaum twg koj mus txog hauv no ces lawv nug koj no ces koj rho kiag koj li rau lawv xwb, lawv nug lawv, lawv nug koj tus hlub no ces koj cia li rho kiag nws li tom nws li rau lawv xwb na. Li no yog ib qho yooj yim tshaj plaws rau koj nrhiav ntaub ntawv na. Txhob muab neb cov sib xyaw pes daws na, ua ntawd nrhiav nyuaj nyuaj. Koj muab faib kiag tias qhov no yog kuv li, qhov no yog nws li no na. Ces thaum twg lawv nug kiag tias koj tus hlub qhov no soj, ces koj rho koj mus nrhiav tom nws li xwb na. Txawm tso sib xyaw los koj nrhiav ruag ruag ces laib rau lawv sai sai. Ho yog koj tseem muab koj cov sib xyaw rau nws cov thiab ces thaum koj nrhiav koj li los nyuaj, koj nrhiav nws cov los nyuaj, rau qhov neb ob leeg li coj los sib xyaw na. Ok, qhov no yog qhov tseem ceeb uas koj yuav khaws koj cov ntaub ntawv li cas xwb na. Ok, so cov nyob txawv nroog na, cov nyob txawv nroog no ces nej tsis paub hais tias xab thas thuj nyob qhov twg, thiab nej yuav mus nrhiav tau xab thas thuj li cas no ces kuv neb nam hais tias nej yuav tsum tuaj ntej hauv Vias Cas li kws peb hnub, es kom nej nruag nej lub cev kom haum nrog cov huab cua thiab tsis tag li ntawd los nej cia li mus so tim kom ze ze kiag lub xab thas thuj Laus Amelikas tid na. Nej thaum nej tuaj no ces nyob ntawm hais tias nej tuaj nyob hoom los tuaj tsheb, tiam sis yog nej tuaj nyob hoom no ces nej tuaj txog kiag tim xab nam npis xwb ces yeej muaj taxi, yeej muaj chaw lawv nrhiav hais tias yeej muaj taxi rau nej caij na, ces nej hais lawv tias kuv xav mus ntawm lub nkas phas Xoom Vam los li cas no ces lawv yeej thauj nej los Xoom Vam, nej tias nyob Xoom Vam es ze ze US Embassy no na, los yog tias xab thas thuj Laus Amelikas na, ces lawv yeej coj nej los so ntawd na. Ib hmo kuj yog li kws ib xees thiab xwb, nws kuj tsis kim thiab. Kuv ntseeg hais tias nyob li ntawd zoo dua li kws nej mus nyob lwm qhov li kws nej cov neej tsa los nej cov kwv tij hauv Vias Cas ne. Txog hnub xam phaj los mas ib thauj nej mus xwb, tsheb coob coob heev hauv Vias Cas na. Kuv neb na hais tias zoo tiag ces nej mus so ze tid xwb es nej mus los los nws thiaj li tsis nyuaj rau qhov chaw noj zaub mov los nyob ze ntawd, thiab nej qhov chaw xam phaj los nyob ze ntawd thiab xwb. Ces nws yog ib qho uas nws sai rau nej thiab nej tsis nyuaj siab tsis nyuaj txog tias yuav mus puas ncav lauj li cas na. Qhov no yog qhov neb na rau nej hais tias nej tsis nyog yuav mus so ntawd nej mam li mus xam phaj xwb. Qhov ntawd yog qhov uas yooj yim thiab nws Ok, ces twb hais txog qhov uas nej nrhiav tau chaw nyob, yog cov neeg nyob txawv nroog nej tuaj nrhiav tau chaw nyob lawm no ces kuv hais li no rau nej na, nej yuav tsum npaj ntxov ntxov. Yog kuv li no ces lawv hais tias 7 moo no na yom, 7 moo kom kuv mus na, tab sis mas kuv thaum 6 moo ces cov lawv teem thaum 9 moo 10 moo los lawv twb tuaj ua ntej yus thiab na. Ces kuv hais tias nej yuav tsum, yog nej twb nyob ze ze ntawd xwb no ces nej mus kom li kwv 6 moo 30 ces nej yuav tsum mus nyob line na, kws nyob liam thiaum yus twb npaj mus xam phaj no. Tiam sis mas ua ntej ntawd no ces lawv nyob liam thiaum sab nraud seb leej twg mus, lawv pub mus ob leeg ob leeg ua ke nkag rau hauv lub tsev xwb thaum ntawd kuv na. Tab sis tam sim no kuv no lawv hais tias lawv tsis pub yus tus qhaib mus thiab. Thaum ub kuv nyuam qhuav xyoo 2018 los 2018 ntawd xwb lawv tseem pub yus tus qhaib nrog yus mus na. Tab sis mas ua cas nyuam qhuav kiag 2019 no lawv hais tias tsis pub mus lawm no na. Es kuv tsis paub qhov no thiab qhov tseeb yog li cas. Tiam sis thaum ntawd no ces nws nrog kuv mus tau tiam sis lawv pub txij ob leeg mus xwb. No ces yus mus txog hauv ces lawv kuaj yus tej kab paus los tej xov tooj no ces yus yeej nqa tsis tau dab tsi mus dhau ntawm yus cov ntaub ntawv nkaus nkaus xwb na. Ok, so tam sim no no ces ib qho uas zoo tshaj plaws no ces koj tus qhaib yuav tsum los thiab na, los nrog koj xam phaj no. Yog muab hais li thaum kuv na, lawv nug hais tias koj tus qhaib puas los, yus hais tias yog nws yeej los mas nws nyuam qhuav los txog nag hmo li cas, yus hais qhov tseeb rau lawv xwb. Ho yog los tsis tau los yeej tsis ua cas thiab na, yog los tsis tau los koj hais rau lawv hais tias, kuv yeej hnov lawv ib co lawv nug na, ok, hais tias ua cas koj tus qhaib ho tsis los no na. Es yus yuav tsum hais tias o, kuv tus qhaib nws muaj hauj lwm tseem ceeb, nws ua hauj lwm nws los tsis tau xwb, rau qhov nws nyuam qhuav los lawm, thaum tsiab peb caug lawm nws tsis muaj vacation lawm xwb. Yog tsis li ntawd nws yeej los. Yuav tsum hais li no rau lawv thiab no, tsis yog lawv hais tias nws muaj hauj lwm, hauj lwm, los xav paub tias hauj lwm puas tseem ceeb npaum koj no, txhais tau tias koj kuj tsis tseem ceeb. Puas yog? Yus kuj yuav tsum hais tias nws muaj hauj lwm tseem ceeb thiab tsis tas li ntawd los nws nyuam qhuav los thaum tsiab peb caug no nws tsis tau muaj vacation los yog tias mwb phak no yom, hnub so uas lawv lub chaw hauj lwm yuav tseg cia rau los saib kuv los li cas na. Ok, so ua ntej no ne nej mus txog hauv tias nej mus nyob nej mus zaum hauv no ces lawv yeej qhia tias nej zaum li cas li cas, ces nej mus zaum li lawv hais thiab txhua txhua vib nas this uas nej mus zaum ntawd lawm, nej nug raws seb lawv hu nej lub npe na. Ib yam ib co na yom, es kuv mus na, es lawv hu npe ob lwm peb lwm na, es cov neeg ua hauj lwm mas lawv ua tib co ntsej muag li cas rau yus xwb na. Kuv hais nej tias nej yuav tsum pay attention los yog tias kuj nim hais tias txhob ntshai ntshai txhob li cas, pes tuam khoom tuam ees na lam, tas vaj fas tas loj has vaj lawv hais dab tsi ne, lawv puas tau hu kuv npe ne li cas na. Yog lawv hu kiag yus npe ces yus nug tias seb lawv hu kom yus mus number dab tsi na. Ok, nws yeej muaj number hais tias ib ob peb los yog A B C no na, ces koj yuav tsum nug tias lawv hais tias suab yaj mas thib pooj xam pooj xij los li cas na, ces koj yuav tsum mloog zoo ces koj raws mus xwb. Ib qho na, thaum peb nias tes na yom, ib co lawv tsis pay attention. Thaum peb nias tes no ces lawv hais tias mus xaib mus khuam na yom, ces peb ua li kws tseem lawv hais tias mus xaib los tseem mus nias nws mus khuam, mus hais tias mus khuam los tseem mus nias mus xaib. Es qhov no yog ib qho nej txhob twb teb dhau heev lawm ua rau nej rov quas rov ntsis. Tiag tiag nws kuj tsis muaj dab tsi tab sis mas yus pib control kom tau yus tus kheej hais tias o, lawv hais tias kom sab xis, lawv hais tias kom sab laug, lawv hais kuv lub npe mus rau hoob no hoob no no na. And then li ntawd koj thiaj yuav pib zoo zuj zus mus. Ok, so hais txog, ok, so lo lus nug hais tias koj mus txog tim Amelikas koj yuav ua dab tsi, qhov no yog qhov uas yus ib nyuag xav thiab na, tab sis mas thaum yus xav no ces yus twb muab hais tag os. Kws yog tias lawv nug koj tias koj mus txog Amelikas koj yuav ua dab tsi no na, hais rau qhov tseeb xwb. Kuv mus txog Amelikas, kuv yuav yuav nws, ok, kuv yuav yuav nws ces thaum kuv yuav nws tag lawm kuv yuav mus kawm ntawv kawm ntawv, and then kom kuv paub lus, kom kuv kawm tau ntawv tau ntawv, kom kuv paub kev txawj kev ntse. Ntawd yog qhov koj yuav hais rau lawv na, ok, rau qhov lawv yeej muaj nas pes, lawv yeej hais lus Hmoob thiab na. Ces yog koj yog Nplog lawv yeej hais lus Nplog, yog koj yog Hmoob lawv yeej hais lus Hmoob na. Ok, so qhov no yog qhov koj yuav hais rau lawv na, hais tias koj yuav mus txog Amelikas koj yuav ua dab tsi na. Tsis yog hais tias lawv hais tias koj yuav mus txog Amelikas ua dab tsi, kuv mus txog Amelikas kuv yuav mus ua hauj lwm os. No, koj visa sib qhaib, koj mus txog Amelikas koj yuav tsum yuav puas yog? Koj mus txog Amelikas koj yuav ua dab tsi? Kuv mus txog Amelikas kuv yuav yuav nws, thiab kuv yuav mus kawm ntawv kawm ntawv, txhawb nws lub neej, txhawb kuv lub neej os. Li ntawd mas nws thiaj li yuav laib na, ok. Ho question, ho cov lus nug thib plaub no, no ces koj yuav tsum tau paub txog koj tus qhaib tsev neeg thiab na, hais tias nws niam nws txiv npe hu li cas, lawv tsev neeg muaj pes tsawg leej, muaj pes tsawg leej brother sister, lawv npe hu li cas, koj yuav tsum nco kom tau tib si na, ok. Thiab nws li chaw nyob tim no los koj nco kom tau thiab. Lawv nug hais tias koj niam koj txiv tim, koj tus hlub niam tus hlub txiv lub npe hu li cas, lawv muaj tsev neeg muaj pes tsawg leej, pes tsawg tus tub pes tsawg tus ntxhais, rau qhov lawv ntseeg tias yog tias koj yuav yuav lawv koj yuav tsum paub lawv tsev neeg kom zoo zoo ua ntej koj mam li yuav na, ok. So qhov no koj yuav tsum nco kom tau lawv tsev neeg tej npe thiab muaj pes tsawg tus tib neeg hauv lawv tsev neeg na, ok. Qhov no yog qhov uas tseem ceeb uas koj yuav tsum tau nco thiab na, ok. So vim li cas koj thiaj li yuav nws no? Ok, lus no mas nyuaj kawg tab sis kuv tsis ntsib hais tias vim li cas koj thiaj yuav nws, rau qhov tias tub hluas tim Nplog teb muaj coob, ua cas koj ho yuav nws mas? Qhia peb soj, rau qhov lawv xav paub tias vim li cas koj thiaj yuav nws. Thaum koj hnov lo lus li no koj yuav ua cas no? Yuav hais li cas? Lo lus no ces nws hais, yuav hais li cas? Nyob ntawm koj hais tias vim li cas koj thiaj yuav nws thiab os, tab sis yog tias tej tug nej hais tias ua yuav hais li cas no, tsis paub li no ces kuj hais tias, vau, rau qhov nws yog tus neeg uas kuv nrog nws tham wb sib nkag siab, thiab nws yog tus uas txhawb kuv lub zog thaum kuv qaug zog, nws yog tus hlub kuv tshaj uas kuv tsis paub tias yuav nrhiav tau qhov twg. Vim li ntawd kuv thiaj li txiav txim siab qhaib nws. Yuav hais li ntawd nws yeej yog ib qho uas yus nrhiav tsis tau qhov twg yus thiaj li yuav nws puas yog mas, ok. Ho yog nej muaj leej twg uas txawj teb dua no los kav tsij teb kom zoo tshaj no na. No yog kuv lam hais li kws kuv xav hais tias nws yuav tsum yog ib qho reason kws kuv thiaj li yuav nws thiab, rau qhov tsis muaj leej twg zoo npaum nws ne kuv thiaj yuav nws, ok. So, ok, so ib qho ntxiv uas lawv yuav nug yog koj tus hlub lub hnub yug na, koj yuav tsum nco rau qhov lawv ntseeg hais tias lub hnub yug, koj tus hlub lub hnub yug, yog koj nyiam thiab hlub nws tiag tiag koj yuav tsum nco nws lub hnub yug thiab. Li ntawd koj yuav tsum nco nws lub hnub yug thiab na, ok. Ntxiv ntawm no mus yog kuv hais txog cov uas koj tus qhaib muaj poj niam lawm es nws nrauj na. Kuv thov txim uas lawv nug sab dhau heev lawm thiab na. Ib qho lawv hais na, ib qho lawv xub xub nug lawv hais tias, lawv yeej nug hais tias neb sib ntsib li cas li cas thiab mas, tab sis mas lawv nug hais tias qhov uas hnyav zog thiab qhov uas koj yuav tau xav ua ntej uas koj yuav mus xam phaj na. Lawv yeej yuav nug hais tias koj puas paub nws tus poj niam ua ntej kws nws yuav ntawd lub npe hu li cas na. And then seb koj puas paub na, yog koj paub los koj yeej qhia tias paub, tab sis kuv xav tias koj yuav tsum paub os, rau qhov koj yuav ib tug neeg twg koj yuav tsum paub kom tag na. Yog koj hais tias tsis paub no ces lawv txhais tau tias, lawv paub hais tias o, tej zaum tus ntawd zais hais tias nws muaj poj niam dua lawm los yog li cas los nws tsis qhia koj, txhais tau tias nws tsis hlub koj tiag tiag no. Koj yuav tsum paub na, koj tus txiv yuav tsum tau qhia nws lub npe thiab qhia hais tias vim li cas nkawd thiaj sib nrauj, lawv rau qhov lawv yeej nug tias vim koj puas paub tias vim li cas nkawd thiaj sib nrauj no na, ok. So koj yuav tsum tau teb hais tias vim li cas no, koj tus txiv qhia li cas rau koj ces koj qhia li ntawd rau lawv xwb, koj tsis txhob mus xav ntau li na. Ok, so qhov thib, es lawv nug li cas ntxiv thiab? Lawv nug hais tias koj puas ntshai tsam koj tus txiv muab koj ntaus? Koj puas ntshai tsam koj tus txiv muab koj ntaus no ces koj hais tias, tiag tiag yus yeej ntshai os yom, rau qhov tias yus yuav txiv deb deb no yus yeej tsis paub, tab sis yus hais tias tsis ntshai, rau qhov tias kuv thiab nws wb txoj kev hlub yeej Kuv yeej ntseeg tau hais tias nws yeej yuav tsis muaj hnub uas yuav muab kuv ntaus tau. Kuv tsis paub yuav hais npaum li cas rau qhov kuv tsis yog tus teb qhov question no, tiam sis nej mam li xav thiab seb nej xav li cas thiab, nej ho xav tham nrog nej tus hlub thiab seb lawv ho qhia nej hais lus li cas thiab, es hais zoo li zoo tau xwb. Tiam sis nej tsis txhob hais tias ntshai ho no na, yeej tsis txhob ntshai li hais tias rau qhov yus yeej maj cai tias yus yuav nws lawm, ces nws yeej yuav tsum hlub yus xwb yus thiaj li yuav no na, ok. Ho ib qho ntxiv yog cov lus nug uas lawv nug tshaj plaws li thiab na hais tias nej puas muaj kwv tij neej tsa nyob sab Amelikas na. Ok, so kuv kuj tsis paub hais tias hnub kuv mus xam phaj ntawd na muaj ib tug niam laus los xyov niam hluas li tiam sis yog ib tug viv ncaus xwb mas nws muaj ib tug niam laus twb tuaj tim USA no na, twb yuav txiv tuaj lawm na, ok. Lawv nug hais tias koj puas muaj leej twg tuaj tim no no na, ces nws twb hais tias tsis muaj na. Tiam sis kuv tsis paub, kuv xav tias ntshe yeej tsis muaj no, tab sis lawv yeej paub na, lawv yeej paub rau qhov siv ib phau xam mab nuj khuas los dua na. Nej tsis txhob dag li na, nej dag kiag ces nej poob kiag xwb na, kuv qhia nej na. Nws hais tias nws tsis muaj, tiam sis mas lawv hais tias koj twb muaj ib tug niam laus yuav Hmoob nyob tim no thiab ne, lawv tias nws hais tias, o, kuv thiab kuv tus niam laus wb tsis sib haum, wb twb tsis ua viv ncaus no na, nws hais li ntawd. So tus pog Amelikas cia li hais tias vim li cas no, li kws koj yuav txiv nws tsis paub los koj yuav ib tug Hmoob Amelikas tias nws yeej tsis paub li thiab los no na. Ces lawv muab yus nug mus nug los li no, ces ua mus ua los ces nws poob lawm na. Ces kuv qhia nej hais tias yog nej muaj niam laus niam hluas muaj nkauj muaj nraug nus nej siv ib phau xam mab nuj khuas los dua na, ces qhia ncaj ncees xwb na, tsis txhob zais li na. Ho yog hais tias nej tej dab laug, nej tej phauj no na tsis nrog nej siv ib phau xam mab nuj khuas na, ces nej zoo tiag tias tsis muaj no xwb na, ok. Yog tias yus muaj no ces kuj tsis txhaum thiab, rau qhov tias yeej tsis muaj dab tsi txhaum li, tiam sis mas yog tsis nyob ib phau xam mab nuj khuas ces hais tias tsis muaj no xwb mas, tiam sis muaj ib tug twg nyob hauv phau xam mab nuj khuas tuaj tim no lawm no ces nej hais ncaj qha tias kuv yeej muaj, kuv muaj ib tug brother, muaj ib tug aib, ib tug aib nyob tim Amelikas lawm, nws tuaj xyoo no lawm li no lawm. Ntawd thiaj li yog ib qho zoo na, yus tau tsis tau los yus hais qhov tseeb no mus ces thaum yus poob los yus thiaj li tsis tu siab na, ok. Ho yog cov neeg uas yog nruam tus poj niam rau tseg na, los kws poj niam xiam lawm na, lawv nug hais tias nws lub npe hu li cas thiab no, nws lub npe hu li cas, nkawd muaj pes tsawg tus me nyuam thiab na, ok. Lawv muaj pes tsawg tus me nyuam ua ke os, koj yuav tsum nco cov npe, koj yuav tsum nco lawv cov me nyuam tib si na, ok. Thiab hais tias vim li cas nws tus poj niam thiaj li tuag, nws mob li cas no na, ok. So qhov no yog qhov tseem ceeb uas nej yuav tsum tau paub. Yog ntawd yog cov kham tham uas kuv mus nyob hauv and then kuv hnov hnov ces lawv yeej nug li no thiab xwb. So nej ho coj los saib saib dua thiab nej ho coj los xav xav dua seb nej nyob rau xab thas nab kas twg. Tiam sis kuv hnov ib tug no ces ib tug niam laus hais rau kuv hais tias nws mus xam phaj na, nws tus txiv raug nkuaj ib zaug dua los na, and then lawv nug hais tias koj puas paub tias koj tus thaub twb mag nkuaj dua los yog twb mag kaw dua na, ces nws hais tias kuv paub los mas. Lawv, koj paub los, txhob, koj xav li cas xwb? Nws hais tias kuv yeej txaus siab, txawm li ntawd los kuv yeej txaus siab yuav thiab hlub nws no ces laib visa xwb, ok. So txawm koj tus txiv zoo li cas, koj tus txiv muaj pab vam li cas los koj teb hais tias koj yeej yuav, koj yeej nyiam, koj yeej paub, tiam sis koj txiav txim siab yuav no ces lawv tso koj mus na, ok. Ho yog koj tias kuv kuj tsis nyiam thiab kuv kuj xav li ntawd li ntawd no ces ua no ces koj kuj poob los kuj tsis paub li, txawm li cas los ua hais qhov tseeb thiab hais tsis txhob daig, npaj kom yus tus kheej zoo zoo, tsis txhob ntshai, tsis txhob ntshai dhau heev lawm rau qhov nws yuav ua rau koj tsis maj cai rau koj cov lus hais. Ces li kuv hais koj txhob nyuaj siab thiab, twb muaj ob peb lo lus nug li no qhia qhia ua ntej rau koj paub lawm no ces thaum koj mus txog hauv los thaum koj zaum na koj nug lwm tus xam phaj los koj muab xav twj ywm cia hais tias o yog nws nug kuv li no yuav teb li no li no na. Lawv yeej nug mus los los cov question qub xwb na. So koj muab npaj cia hauv siab koj yuav teb li cas li cas cia na ces thaum koj mus txog koj zaug ces koj yuav tsum tau xwb. So thov kom sawv daws hmoov zoo thiab tau visa txhua leej txhua tus na, ok. Muaj dab tsi muaj lus nug los sau rau hauv comment es kuv mam li los teb nej. Thiab yog tias muaj leej twg muaj passport kas kws muaj lus nug li cas muaj lus teb li cas zoo zoo los qhia rau sawv daws thiab kom ib leeg txawj prove ib leeg kom leej txawj phas thab nas tua ees kom tau visa zoo thiab es thiaj li yog ib qho uas sawv daws sib qhia ib leeg qhia ib leeg li no mus rau yav tom ntej es sawv daws mam sib dua mam sib rau lwm daim video na, ok. Lwm daim video no kuv yuav ua txog tias yus tuaj txog tim USA no lawm, yus yuav mus xam phaj yuav npam ntsuab thiab na, tsis hu tau npam ntsuab yooj yooj yim thiab tseem mus xam phaj thiab na, ok. Ces nej tuaj ne nej khaws nej tej ntaub ntawv kom khov kho thiab tsis txhob muaj pov tseg li na, rau qhov nej tseem yuav siv rau xam phaj npam ntsuab thiab. Es mam li sib lwm daim video, sawv daws nyob zoo na, ok, bye.